Christian manu khan para pratna kuri dishe koile tu bhal hobo koina moi biswas kuri kene apni khan la age te ami laga maiki la bimar tu loi kena ahi ase de. Dear Nagaland believers khan, aji bi moi Jisu Krista la nam para apni khan logote khushi salam janai di ase de. Aro aji tu moi Isor la kotha dibole nohoi, hoile bi aji moi apni khan logote ekta prayer request mangibole mon ase, dear brother and sister. Ami laga maiki bimar bishi hoi kena ase, tai la kidney bimar hoi kene bishi sal para ena bimar hoi kene thaki ase. Aro ami duijon tai ke operation kuribo koile bi poisa bi nathaka karne bishi dukh bi thaki ase. Etu karne aji moi apni khan logote etu modot kuri dibi, etu modot kuri dibi, enika mangi kene aha la nohoi. Hoile bi moi ki mangibole mon ase koile tu, Jisu Krista tu ekta healing kuria la Isor ase koa tu jania karne apni khan logote ami please moi la maiki karne pratna kuri dibi koine. Ki ki bimar ase koile tu, tai laga kidney bimar ase, aro tai laga heart bi problem ase. Jitia tai bimar hoi, fever khan hoi, sordi hobo, nohole fever hobo, etu time te tai la heart problem hoa karne, aro tai la BP low bi hoa karne, jitia tai bimar hoi, tai la heart problem hoa karne, tai laga saas bi bon hoi jai, dear brother and sister. Etu karne ami bi bishi struggle thaki ase moi la maiki karne. Etu karne moi duijon bi pratna kuri ase. Etu karne aji moi apni khan sob bi believer manu khan hi ase. Etu karne believer khan para pratna kurishe koile tu ami la maiki tu kile bhal nohobo koine aji moi apni khan logote bishi dur hoine thakishe koile bi apni khan logote prayer request kuribo koine etu social media te apni khan logote prayer request kuri kena ase, dear brother and sister. Ami la maiki tu bishi sal para ena bimar hoi kena ase. Hoile bi sob bi Isor laga will ase, Isor la glorify kuribole karne ase. Etu karne bimar bi ahi thakibo. Ami duijon Isor la kam kuri thakia karne ami duijon logote enika temptation bi ahi kena ase. Etu karne please apni khan moi la maiki la heart problem aro tai la kidney laga bimar karne apni khan prayer kuri dibi de. Apni khan church manu khan hobo na, nohole family khan, apni khan family prayer kuria time te hobo na, apni khan la individual prayer te bi apni khan please pratna kuri dibi de. Tai bhal hoishe koile tu ami duijon Isor la kheti te kam kuribole bishi ase, bishi atma ke jitibole ase, atma khan ke bachabole bishi ase, dear brother and sister. Etu karne please apni khan para moi la maiki karne pratna kuri dibi de. Apni khan la prayer tu Isor para huni di kene joldi Isor para heal kuri kene Isor la kam kuribole karne apni khan please para pratna kuri dibi de koine aji moi etu prayer request tu apni khan logote rakhi ase de. Thank you so much.